Karlitang Sanjip Teron aphan abong apok et apran armudet. Bronson Teron pen duluni la pen ki chek swarong arata tumaphan long liapota ki ronpon. Ingdeng po chomai pila pen ki ingdeng narkep Karbi Film Society ki somaran yami kapadupon jia phan phirang kia mai kangni. Aprang si birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe Bukulia Police Station ke parlo richu hidi sampathararong amikar Karlitang Sanjip Teron pen abong atum angbong kedamtang vusik ni phai kia paningwe kupinia lam ka che tonte pen che bohonglo Karlitang Sanjip Teron abang hempen angtan anwang julo lapusona porahot abong abang tengkheng dundut si aik Sanjip Teron aphan ahiring tangrak areng hu pasolo tong sekot pen Karlitang Sanjip Teron aphan DMCH along an pon si silang ponlo bonta ko pai kelang nu Karlitang Sanjip Teron arong chewoi julo la so puthak bukulia rai komsai kia tum pen che pari deng ponsi Karlitang Sanjip Teron aphan apran karmudet abong aphan nep ingnang ponsi phatek thapdam thotlo কি হৈছিলে ঘটনাটো হা Vesker Bianglong Lakapho Rongkhang constituency ke parlo Duluni la pen ke chek swarong arata tumaphan Rongasar Bronson Teron pen vusika cheklo ni phai krisier ni Purthimia ke mang pen long lia pata ke ronpon Bronson Teron alang li setami nonamat Karbi Rongasarame nijang longri kongchun bang arpusi klempon bomlo Long lia pata selam pidet pen puthot long pong si vusika cheklo ni phai krisier ni don phok ke parata tumaphan long lia pata ki joy pen ron pon long lo rong arata tum pen tami aki joy pen long lia pata long pon apot Rongasar Bronson Teron la pen ki CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachura lam the pajerpon la pen Rongasar Bronson Teron pen tami CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kachirap kachitodun ajok alang li pen tami kachura lam the pajerpon thu Bangso jai megalong Rongasar Bronson Teron Rongasar amikar lapin ki pata ke long arata tum chitong dun si jai mek misen mi et pen pachun pon long lo board hall pen great sontimong karpi long ria birta Nilimen ke joising kramsa kekso kramsa rong agamra malo nili nili pini lam the peklang ke la pholo alang li Bronson Teron gamura don phokke bara rafan alang li phota ki pon nili la sopan hi chorupon ni tumaro sar pimar dunia sar pimar tu pen cheng lok alang li pharu sose abhut pota ke ron pon alang li Bronson Teron ahem a khong phara long sipini pota ke long pon ni tu ni tu ma ke jo dam yok ding hong kong ni tu me poisa dang he alang li CM ha churu la the alang li tum chari chalo ma sarkar ke mi alang li CM mata revenue EM afani PC la so bifrang ko pas support ale teron gamra ke long ta ning samlo pen CM afana churu pon ni lige sona sarkar an so si pedo suna pachari pachalam thuna long palo sa apa chiri thom thom pahomara palo nili ke cheng se nali tuma media hoi phani li choro pajirlo manilin pen ki pui bangke Karbenglo Termos Council akhai Dr. Tuliram Ronghang alang li na pin khat pen Purthimia ki mang pen adon tin long le pota we tum phan long le pota ron damon punili tum Karbi Rongasar mai phan pin khat mala solong pen sinili tum ta akhai CM pen chingwai lo nili tum la si pinia di bangke don pharo da nili rong pen chenglo kapre ga rong Duluni Teron rong ara phan nili cheron pon long lo labang so pota bangke CM akhai na pin khat tai man si ake joy pen nili tum ron pon pen si labang so pota pinia ni bangke nili tum adon tin pota nili tum ron long rep lo lasi labang so ka cheron long rep ajoy ne bangke nili tum akhai Dr. Tuliram Ronghang phan churu ri ta une alang li na pin khat atek pen si pinia ni nili tum adon tin pota ta long rep lo nili tum lasi ningrong piglo pen churu piglo akhai Dr. Tuliram Ronghang pa lasini tum lason rat der phan ke claim ke dam ke me lapen ke mekar tum kupima ke naya son anang pi plang ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang li phan ke nilitum anso se alang li pakhi me na lapen anso se alang li ache the pading na lapen political le hen ponon alang anso se ke claim ke dam pa me nang puse nilitum be churu pajir ponlo
Pini vosik ni phai kri siar ni Karbi Film Society atuma mithang sa hemalong non ke wangji vosik ni phai kri ke thompen vosik ni phai kri pho ni thoma pharman ingdeng pho chomai pi ilapen ke ingdeng ner kep Karbi Film Society ke somara ni pacheton ponpen Karbi lamar janara ni kapadu ponja puthak phirangki ameyelong pen than pachini pon vosik ni phai kri ke thomar ni delegate atuma phan ke deng ajai mek padu ponpo la sofi mei padu ponpo la solong karlitang tadu bipia phan chiki mo ponpo la pen vosik ni phai kri player ni adap por phai troxy ra minithom ke bapor KSC therapy bidi sar Chandra Singh Kro pen ru rangsina sarpo aphan tok jir ponsi hirjume johang ponsi sai pangching ponpo la pusonda thaksi vosik ni phai kri phornita ada por phai troxy ra minithom ke bapor pen ingdeng trainer kep Karbi cinema de mate foundation de ajai mek pangcheng ponpo ada bapor malom pen KFS mai phu Dilip Beari deng pen pangjar ponpo la so det pen asona sona jai mek deng pontupo anerlo por phai si pen open session cheng pontupo la so long aluhiaman pen MLA mate KAACCEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tisu Art and Culture EM Surjarong Par Karbi Anglong MLA Penchenglok Karbi Lamar Janalong Kachepar Jandu na bang phubang phi lapen ge lun kanar janalong kachirap kachitu dun do anta kachitu dun pechaphan KFS mai phu Dilip Bepen chuning report nilitum earphone thulo lape Karbi cinema de mate Karbi lamar jan army kesi la indeng si bangke nilitum paman ponlo lasila dak sayang deng hini sayang deng bangke lahano nilitum non kebangji jun mate jakhong tarik krege thom lapen tarik krege la bangke ladak Karbi people hu tarlang solong si nilitum bangso pho general conference mate Karbi Film Society indeng kola bangso achong mai pi bangke lani ni bang nilitum daksi di ponpo lake tarik krege thom wosik tarik krege thom mat Jun lo wosik krege thom la bangke nilitum delegate chatuma phan la bangso ke thar ni lo sayang deng bang lahan lo tarik krege thom bangke nilitum ani sam por phai ke thom bangke registration of delegates lapen allocation of camp ani sam mangala delegates tum phan amen ke thap lapen dalang tum phan ke thap ke din nilitum kisiki la bangso sayang deng bang nilitum la ani sam por phai lapen te ani sam por phai throk pena bangke chikimo Karbi Film Show la bangke kalitang tado beti sarti ke hai la bangso men pensi nilitum la bangso jo bangke la mesen Karbi film ke the long nong nam ta ke thang le nong ke Karbi film ta de la film ta kai ne ke ke jai ken la bangso paklang ponji la bangso chikimo Film Show tangku ponji bang la ke sar hum sing de naitu Karbi bitang song alang lihin pensi labang so agai mek bangke isi ponpo lapen sayang de isi ponlo lapen te uthoda da bosik krepli ani bangke la halo netum ada por phai troxira hongket abangke rurang sina phan chardong chardi mate ke jene ke ha omes tu rurang sina sarko by lake ke ja ponje bangke sar Chandra Singh Kro advisor Karbi Film Society Karbi Film Society lapen de por finar keba bangke tribute to departed soul to be led by Sri Sunil Tokbi General Secretary Karbi Cultural Society rat hangket adak na bangso bangke hosting of flag by Dilip de la Milimenalo President hin pensi flag post ponpo and por phai sir keba bangke nitum sayang deng sik pondo lage plantation drive Tingkirong ki pon labang so sayang deng bangka nilitum adat por plan ponji lapen por phai ket pen bangke nilitum la ko ang deng achong mai pi labang so kitang cheng pon asi pang cheng chia prang labang so sayang deng pang pu ponji kitang pu ponji bang lake Sar Bida Singh Rongki founder president Karbi Film Society asong kiman cheng mate labang so President Keman Cheng abang kulo Sar Bida Singh Rongki XCM Karbi Anglong Commerce Council alang lin bensi bangso indeng ko chomai ti bangke iti ponko lapen baji por phai crazy
abangke nilitum la chongmai pia phan isi draft ke semar pondo labang so draft abang dokumen aku thak nilitum kado kawe abilige chapinten nilitum chingki chingwai pona sayang deng bangke nilitum pangchen tempo deng do pompo lapente por 5 pia bangke selection or election itum kangwai ta hai kali pulutang te election do nang kok ta hai mene la so ke mo apor si nilitum phanpo la bangke of new KFS CEC members. La nilitum dak CEC a members atum uthot a committee aphan abang thu kangwai labang so sayang deng bangke nilitum por 5 bilong si ko. Tapen por 5 frog pen bangke culture night in loving memory of Borsing Day founder KFS member and led Malini Kisopi renowned singer. Lapente krip uthodada mate krip howosi kebangke nilitum Karbi Film Society arta ningkan krenar ket kecok labangso pace tondunsi nilitum Karbi Cinema Day labangso ni ke nilitum ki irpon jasemet bangala halo Karbi Lamarjana long ampartami Karbi bitang libat labangso kecing hon kado gawe ke klaim ke damarat kado ke do an atum ben labang so ke tinggi ke kan ke tingwai mate ka cetong labang so ani si neten Karbi Cinema Day labang so bangke la amang ningkan train market amang ke thega ni bangke neten ki pon labang ke bang hilang same amang ke thega ni ana bangke Karbi Cinema Day ke sini neten ye pon der ko open session do di laga song amai ko hin tentu labangke mai ini ponpo lapente isi kangku do hon serialir ko Karbi Lamarjana song mate Karbi Film Society itu amethang jungjung isi alamde ason isi itu laso so magazine bangke itu ponpo lapenan first tame itu kartu ponji do bangki abang tu apan itu Karbi Film Society dan abang so amai hud kartu ponji do lake kecing si bangela halo Dr. Tuliram Ronghang, Honorable CM Karbi Anglong Economic Council. Alang ifanta Kartu Ponji Bangala Halo, Ken Film Festival along Alangli Kabonda Alamarjan Labang Soat Kelar, Kalabaki Paklang din Hegapo. Intum Mathauni je hadake bonai Karbi Alamarjan Ken Festival long sonten intum Paklang din nongi intum Mathauni sabol fisita occupy dini Alangli Kabonda Alamarjan hadak Paklang din Heglo lapen parta intum Karbi Alamarjan song Karbi Alamarjan iklan ke dama tumhan Alangli an sesuai dengan kami karing pon ala kosi intum Alangli kan kacuru mate kacu badang suasana den Alangli kan den trengi lapen song kuwa labang so amen pen mangke nidum Karbi Culture Society atum bhan hai sini tum thapon tot ate nitum langdam pulotang te dake la jutangana labang so song le Karbi Culture Society hello rada song ten kitinai lo lapena buntu lahai lunlam mate culture hin labang so flema song ke thegam long bang Karbi Film Society lo kapre gamen aso sa dubon tikame la pan tip la person mane phadam mimi la person na song bang nitum bang thegam long le bangni bang from ini bangni mane kusir palok sona song bang itu tenang Karbi Anglong ge du so jok si nilitum la song ku bang isi recognize a song bang nitum thegam long le jok nitum song amen bang ge aponte kita mela abang tu ku kena bangke nitum ka do ke we phanda alu tapali lapen kilili anta pom herni na media hoi kan tadi nitum se thapon lo batin nitum Karbi Film Society itu kongsun bakal tu lagi mengatakan laso conference long ke nitum kan ke thom kan lote nitum kai ta arti labang se ke ladu lapente pening bangke nitum labang so chongmai ke long ke arona luta nitum ke beng ponpo lapente ke bang hilang la non jitu kang dia so tams pendet ke nitum ke bang hilang tams ke bangke dak arona lu devi arona lu nitum kado kawiarat Karbi Anglong adang nitum krepo Hawardu mati jurnal de la tumben el tuncing wai tung saiti arona lu bangke deng ponpo la arona lu ateng tenti nilitum kurang hilangan ni bangke nitum la klaim ponpo dam ponpo Karbi Film Society de
tapi mau benang li pula artu ke celar kado we bang non maring tu ki kekelang ko matong du ni ladak bang poke rapo doji lalang li fungsi la mai tu tun bang pension lok tapi artu bang de alang tu intensi tapi lai tu sai kan tu sebab artinya komiti sengkon Pinia Birta Lansi Kang Ton Lo Kardom.